Ibá Rohingya Vision News. Aijja 7 tarík Me 2014, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Londonot asé dé Burmese Rohingya Association UK r president U Thung Khing loi sual juab. Mongdor mazé behosúri Rohingya ekzonore mari félaiyé gollot ilzam lagai. Maile mazé fottí muzafor nojuwan nek kam tonzime cánti anibar kucíc. Hóboror kúlasa. Ehón Rohingya Visionor fúañti Londonot asé dé Burmese Rohingya Associationor president U Thung Khing lainot asé, zibá dec bidecot zai zai Rohingya ókkolor hókolla bicí sual ókkol gorér ar zimma ada gorér. Ji, assalamu alaikum. Oinno sual goríbar agottí Londonor konfarens zibá U Thung Khinge soddari goródde bloke hás gorí intezam goijjé, íbar tojuruba de, íbattí ki notija neillé de, inor babote hona. Tó goto háftat gorá giyé de añáráttu London School of Economics or mazé London Conference on Decades of Persecution and Destruction of Myanmar's Rohingya, zennúa title di añára goijjí, íba óiye de Bormar mazé Rohingya ókkolore နှစ်ပေါင်းများစွာ, mani bout bosóror uggúa de ki စနစ်တကျ သုတ်သင်ရှင်းလင်းတဲ့ စီမံကိန်း uggúa asé hoódde yíanoré highlight gorá, highlight goríbolla gorá giyé de. Tó íbar outcome óiye de ki buli hoilé, outcome or mazé content aiyé hoiyé, ére de ki lékenna ókkol dahá zar buli genocide ódde yían, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု စနစ်တကျ gorí zadde yían eriya. Tó arekkán ére aiccé de expert ókkol, professor ókkol, ar de ki genocide convention or chairman ókkol asé, Daniel Feinstein hoiyére bála bála high level speaker beggúne highlight goijjé de ki, íba de ki ekkán genocide ódde endilla lékenna ókkol dahá zar, hodún hoódde genocide ói zargói. Toi yíanor mazé ekkán ki pressure bair óiye hoilé, global or mazé agagura worldwide Rohingya ókkolore ehón genocide or hoódde yían de ki soler zettót ekkán endilla dahá zar, yíanor mazé government ókkolottu ekkán mamala ói giyói, British, America, EU government ókkolottu. Kiyólla tará government ibáre bicí bála hoiyére tará ham goittó saátto, taráttu ekkán worry soler ehón. Kiyólla buli hoilé ar yían dahá zadde British Foreign Office ottu more de ki dhahaiyére tará question goijjé, tuáñra ibá kiyólla goijjó de, ar de ki ére keén keén óilo, ar de ki conference ibáttu muúntu ki goríba, genocide buli kiyólla hoór, taráttu ekkán de ki, taráttu ekkán worry, taráttu ekkán de ki sóiyi pupen goródde endilla ekkán dahá zar, yían ekkán bála point. Ar ekkán main outcome óiye de añáráttu, ibáttu añára tribunal set gorí, tribunal ottu añára de ki, ki gorí faijjum hoilé ar ekkán de ki tribunal or mazé Rohingya ókkolore crime goijjé de yían Bormar government e. Endilla ekkán de ki စုံစမ်းစစ်ဆေး goríyére zettó appeal ekkán neilibó, appeal yían loiyére añára de ki UN Security Council asé, ar de ki UN Security Council asé, ar de ki oinno ki hoó, ICC r giya ókkol asé, court asé, endilla zaga ókkolor mazé añára yíanoré issue re tuli faijjum. Yían tulle Bormar government ottu ekkán bicí pressure bair óibo. Tó yían ekkán ar immediately gorí faijjum de ki buli hoilé, yíanottu zodi añára ekkán genocide ódde yíanor mazé zettó pressure barer, yíanottu de ki UN Security Council ot discuss gorí fare de, endilla responsibility to protect hoiyére uggúa de ki system asé. Íbar mazé golai kessú añára ham gorí faijjum de yó line asé. Tó iín de ki outcome dahá zadde eriya. Tó ibár babote ehón Amerikar mazé congressman ókkol udda bicí serious óiye, añáráttu congressman ókkol loi contact asé de, ítara hoódde ki tará live saiyé. Tó yíanor mazé congressman ókkolottu udda concern asé, Obama administration e pressure dibálla. Tó Kentena hoiyé de hotá yían de ki añárálla bicí bála óiye, zennán de ki lékenna dehér buli hoór, Kentena uggúa de ki UN special rapporteur beggúne sine, tó yían ekkán añárálla bála point. Tó ar Ji, ji, cúkuriya. Ar ijlas ibár mazé academics ókkol, tojrubakar ókkol, insani hókor wokil ókkol házir ói bade ar UN insani hókor hás nomainda Thomas Ojei Quintana ye genocide or babote kissú boyan goijjé. Ín bade yó genocide ore hoi fari bade hoi no fare fán gorí táikke de, ziyán niki ignore gorí táikke fán lager. Yíanor babote ziyán Huffington Post or mazé U Thung Khing e article leikké, íbar babote decóitta ókkole zainto sar. U Thung Khing yíanor tofsilor babote boyan goríba buli acá gorír. Ekkán article leká giyé de íba óilde world or mazé Rohingya hoité genocide hoódde yían maincé dehé fán opinion. maincór dilor mazé. Age Borma hoité de ki Aung San Suu Kyi re sinto. Yá Borma hoité Rohingyare sina foribó, Rohingyar fúañti fúañti Rohingyare genocide gorér hoódde yián duniya agagurar maincóttu zana foribó. Endilla ekkán message añárattu bair gorí fela foribó. Añárar hálot hoddúr soledde yián. Toi yián ekkán ar genocide hoiyáre discuss gorón hoódde yián ekkán Bormar government olla yián ekkán adde Bormar government or fúañti ehón support gorédde tarálla ekkán boro córom. Bormar government e de añárare reject goríbo, añárar, tará decór bútore interference no goríbolla internal affairs or mazé montor barkul asé de international community ttu yián ekkán worry. Toi barkulor pressure uggúa hámaká ehón 21st century r mazé global village or mazé tará pressure ore di, pressure ekkán dibo de yiánor mazé Bormar government e incállah sói faribó buli no buzir muntu. Toi añárattu continuous gorí za foribó, Rohingya beggúnottu, decót decót asé de organization beggúnottu Rohingyar hotá hoité genocide ór hoódde yiánore hámaká clear gorí hoó foribó. Yiánor mazé añáralla de ki, yián hoóar mazé añáralla de ki Allah dile ekkán bála ói aibó buli buzir. Assalamu alaikum. Ji, ji, time nelaiyéne, Rohingya Vision or mazé boyan goijjé de yiánor babote beci beci cúkuriya. E macór 4 tarikot Mongdor Siddafarar Inus, bafor nam Baitta hoóde Hacimore Mongdor High School ot gáñthi maijjé de 354 or military ókkole bekanuni pistol hátot raikké hoi gollot ilzam lagai dóri baade 5 tarikor din 2 baze fán toziya di di mara dóra goijjé. Ziyánor zoriya 6 tarikor din beinna 3 baze intekal ói giyé buli MYARF e report diyé. 5 tarik fán toziya donor zoriya Inusor matá fari giyói ar sinato fuliyene lori sori no fare de halot ói giyói, endilla norom halotot Mongdor gañratot foóñsai diyé. Mongdor gañratot mara dóra gorí baade mori zaibogói de ot fai górwala ókkolore gosái diyé. Górot foóñsi baade 6 tarikor din beinna 3 baze intekal ói giyói. Wafat baade Mongdor daktorhánat hara siraiyó goijjé. Insán ezzonore mot ófan toziya di takid gorí baade militariye ei insán uwatti honó pistol accíl de yián sabut no fa. Nahokkor mazé zan loiyé de yián bekkúne deikké buli decóitta ekzone boyan goijjé. Yián óiye de MYARF or report. Milamil gorí boni tákibar icca asé hoi fottí musáfor nojuwan ókkolor nek kamot dhaiye Bormar dusra cóor Menle mazé manúic bicí zama óde zaga ókkol, ze córat asé, Cawáin elaka edde mamuli tokkar manúic ókkol bicí táke de zaga ókkolot zai zai maincóre saf fanir botol ókkol bari di nek ham ókkol goijjé. Cántir somaj ókkolor wujudotot bekkúne tamanna gorédde háñsa háñsa furafuri niyai táke de, insaf táke de, dimokrasi dec ekkán óibo de yián biccác gorér buli fura Bormar Buddhist muzahabi hasti ókkolor soddar Ashin U Witutaye midiyar munti kobul goijjé. Asolor mazé ocánti buli hoi zahér gorédde inor bodol ettefak gorí ettehad ói ekzon loi ekzon, ek dhái loi ek dhái, ek somaj loi ek somaj, ek muzahab loi ek muzahab, ador doiya izzot kodor gorí tákile cánti maga no foribó, onegane cánti ai zaibo buli yó Ashin U Witutaye boyan goijjé. Ador doiyar thánda faní emdador intezam ibá dhoóñr dhormo fañssuwar muzahabi soddar ókkol hasti ókkolor modot loi goijjé de. Fottí muzáfor nojuwan ókkol bekkúne mili zuli ettehádot táki endilla nek ham ókkol gorí somajor mazé zibá nafrot foida óiye ín hótom gorí faribó né hoi moksód loi endilla gorom mousumot tireicca ókkolore thánda faní hábai ador doiya boráibar kucíc gorédde hoi fottí muzáfor nojuwan nek hamor tonzimor Masu Sendimuye buzái hoiyé. Ar age zai noiya nosol ókkole yó ettehád gorí táki faribár acá asé buli yó hoiyé. Mousumor halot, siyasi halot, talimor halot sai baade bekkúnore thánda sáte cánti gorí tákibar icca fottí muzáfor nojuwan nek hamor tonzimottí Ko Zaw Zaw Leye hoiyé. Bormar mazé muzahabi fozzator dilla ektorfiya hamla ókkol ói baade Islam, Christian, Buddhist, Hindu edde bahári dormor somajor hasti ókkol fottí muzáfor nojuwan nek hamor dhái ókkol loi mili hás gorí mamuli tokkar manúic ókkolore thánda faní loi cántir hóbor foóñsaibar kucíc gorédde. Ziyánor zoriya nozor forok, muzahabi ar somaji koum ókkolor mazé adot doiya foida óibar acá yó gorá zar.